Ahi leng ziak a hinna tan hi tam lam bel a nawt kei a. Thu kipahhuai chih hi zolou in a, lethal lua hilou din a, a gen hiaihiai ua himahleh a kilohsawnna pen a lauthawnghuai dan hi a kigen bei thei kei a. Huchiteng kal a tuni a eite hiai bang hun online sermon zang thei lai a thutak ngaih lunggulh i om lai ziakin a Toupa min i phat a. Pandemic hong tung in a, zinling hong om in, tangkang hong om in, gal hong om leh leh Toupa gam nasep khawl thei kei a. A kumpi gam thu puanzak a khawl thei kei a, nungzuite bawl khawl theilou ahihman in a, Pathian gam na a thu ahi in, a sep thuah hitaleh sem zom thei zel ding in a, i kihasuan a, mipite leng tua bang a kalsuan, tua bang a thathak la din a Toupa min in kon ngen ahi. Tuni in a, hiai online sermon te lou a dang, biakin a kikhopnate omlou ahihman in, a thak in a zakha peuhmah te zak di leh thumpih din gen nop ka nei a. Huai bel, belampu pastor te, biakin a thugenna sinsakna nei thei kei mahleh uh, inn ah ahihkeileh counselling, innkuan chialpi chih bang nei tou den ahihman un a thumna belampute a din a, i thumnate uah belampute, pastor te phawk lehang ka hon ngen a. Huaite banban ah, saptuam a hun bit a semte ban ah, ministry tuamtuam, khangnou tuailai lak a sem bang, a vekin thei kim kei mahleng, Reboot te ahihkeileh Fidei Defensor i chihte, ahihkeileh Remnants i chihte bang, ahihkeileh tuamtuamte hi, kei kithuzak theihpih chiang leh ka zakna chiang ah kalsuan sunzom thei zel a, Bible study bang, pawl neu zaw deuh ah, ahihkeileh phone tungtawn khawng ah nei tou zel ahihman un a, manpha i sa a, Toupa min i phat a, amaute leng thumna phawk tou din a ka hon ngen a. Huai ban ah, counsellor, hun bit a sem hi kei mahleh, Pathian kha pina ziak a, Laisiangthou tungtawn a, mi houlimpih a, kha pina a kalsuante, a min ua vekin lou kim thei kei mahlehang, mimal houpih hi in a, innkuan a houpihte hitaleh hiaite i thumna uah phawk zel lehang i chi a, amaute ziakin leh Toupa min i phat ahi. Huchibang kawmkal a i gamsung thu tuamtuam, phone nei chiat i hihman in thu kisel chih hi a vang a, kilteng deng ngal ahi a, huaiziakin ahi a pan gen ngai se lou in thute hi i zat i thei chiat ua. Tuni in a hiai ngaihtuah khawm leh uthuai ka sa a, i thugenna, i thugen ut a hong, a i lut theihna din a. Khovel hi hoih dik, Pathian deihdan a hong kilamtou deuhdeuh a, a tawp chiang a, mi tengteng tanchin hoih in hon zel suak dia, mi tengteng in a Pathian thu hong za dia, halhthakna thupi khovel bup ah hong tung dia, huai zoh chiang a Pathian gam hong tung di, chih ahi kei a. Laisiangthou in a hon sinsak zaw ka hih leh, khovel a hong hoih kei deuhdeuh dia, mite'n a Pathian thutak Laisiangthou thu a za ut kei deuhdeuh di ua, Pathian thutak sang in a bawltawm thute a ngaikhe ut zaw di ua, zuau leh thutak kipolh khawm, mihing sadan a pom theih thute a ngaikhe ut zaw di ua chihte hi a gen a. A kon paraphrase thou ahi a. Pathian thutak sang in a amau lungkimna di leh, amau khamuanna di, amau kisiamtat theihna di thute a ngai ut zaw di ua chi a. Laisiangthou in hon sinsak hi khovel hoihlou deuhdeuh dia, hoihlou deuhdeuh kei lou in min, Pathian thu na tawm, kaikawi a, mah dia dia kiphan tawm a, thu dang hong suah di uh ahi, hon suah di uh ahi, chi ahi. Hichibang khovel ah hing i hi a, huaiziakin a tuni in a ngaikhia entute'n a i theih dia poimoh. Pathian Laisiangthou in a hon sinsak bel khovel hoih deuhdeuh di chilou ahi. Huaiziakin a i lametna pen hi den chiang a khovel pumpi a lemna hong tung dia, gal om nawnlou dia, gilkial dangtakna om nawnlou dia, tualthahna om nawnlou dia, pawngsualna, nekguk takgukna, khamtheih hih chihte om nawnlou dia. Huai zoh chiang a nuamtak kiteng di chih, tu khang ah tunglou di ahi. Hiai bel Toupa Jesu a hong pai khit nung chiang a thil tung di. Laisiangthou ah huai lam gen nuam i hi kei a. A hong tung di hun tu hun hilou. Tu hun bel Huai lam Laisiangthou in hon sinsak kei a, haksa deuhdeuh di, se deuhdeuh di chih hi zaw hi. Ahihleh, i gen nop bel, huchibang hun ah teng i hih leh, ei bangchia gingtute hiai, hiai bang khovel ah bangchia overcome di, bangchia mualsuah zou di. Hichibang khovel ah koichia khosa di. Hichibang khovel ah bangchidan a hoihlouhna leh khovel mi naina hon sukha lou a ei kihing thei tuan dia hia. Khovel in la hoih lam nawt tuan lou dia hileh chih hi, i ngaihsun lehang uthuai ka sa a. Huai mah lungsim a om luat ziak a tuni a i gen nop pen gen dia kisa hi. I thupi dingin a Kha Siangthou chih ahi top mai a, a tom mahmah Holy Spirit chih hi mai. Kha Siangthou. I zakzak, a thumal pen i zakzak ahi a, tuni'n a hiai toh kisai in a kikum khawm lehang chia hong kisa ka hi. Pathian kiang a panpihna i ngen di. Ka Pa van a om, Pa, na sikha hamphatna non pia, na thutak ankuang lui theihna ding. Himahleh Pa aw, na kha a na hon luah, na mukna kam a non zat kei leh, kei kisakkholhna hiam, ka theihna hiam, kamsiamna hiam te, na thuhing genkhiatna di na tak kei a, Toupa, huaiziakin na kha in hon thuam inla, hon thaunilh inla Toupa, na mukna kam din hon zang in chi'n, na khe bul ah ka pumpi, ka kha toh kong kipekhia hi. Ngaikhetu dingte na kha in luah in Toupa, a lunglutna uh hon pia in. Kei kia in hon dingsak ken, ka Toupa Jesu Khrist min in kong thum hi. Amen. Huai dingin a hichi'n a, i thugen nop Kha Siangthou ahi a. Sermon dan lam hi zolou in chi'n, kikum, hon kup thoh leng ka ut a. I kon kup thoh dia. Bang a Miranda rights chi dan deuh, mi a mat mau a gen sek dan deuh na, thu ka gen mai na hiai a caution kon theh khe dia. Huai chu theology toh kisai, doctrine toh kisai lam lut thuk a, huai lamte gen sawm a hiai dik, hiai diklou chi dia hong kisa hilou ka hi. Ahihkeileh denomination toh kisai a, hiaite a, huaite a dik a, hiaite a diklou chia, denomination min lou hiam ahihkeileh, huai lam kawk kha himhim dia hong kisa lou ka hi. Kha Siangthou gen dia hong kisa ka hi a. Huaiziak takin a, i gen dite hi a tuamtuam la khawm a kigen dia ahih manin, doctrine toh kisai bang, theology toh kisai bang a suk khak, i gen khak, i va theuh khak hong om dia hi a, huaite hi a thei zaw, a siam zaw te'n a, i hehpih takin a, a bang a kalh di zawng a na laksak lou a, ka gen nop pen gen utna ziak a huai bang teng pawt hi zaw hi chia, non na laksak uh kon ngen ahi. Hiai dan in a pan lehang uthuai ka sa a tangthu, i chi diam a tangthu pian in. Pathian thu a hong tun in a, a hong tun in chi. Adam toh Pathian kal relationship om lai, a masa i chi dia puk ma hun a. A chi tuam mahmah. Himahleh Adam hong puk takin a, a hong kikhek a, a ziak bel Pathian leh mihing kikal a, a kigolh dang hong om a, huai chu Setan i chi mai dia. Mihing pen in a Pathian thu a pumpi a mang nawnlou a, amah deihtelna zang a hong khosa ta ahi a, huai hi hong kikhek a. Huchi'n a Pathian leh mihing kigamla deuhdeuh in hong om a. Huai hun takin a Toupa hi Pathian kichi hi, bangchi i gen dia, bat phak louh, gamlapi a om bangin a ngaihsun ua mihingte'n. Huai hun laitak mai in a Pathian Abraham tungtawn in a hong kilak a, thukhun lui hun masa i chi dia. Huai hun a hi Pathian pen hi mi khat tungtawn in a hong kilak a. Huai mi khat tungtawn in a nam khat a hon bawl a. Huai nam a hon tel tuam a Israel i chi. Huai nam tungtawn in a khovel a nam chihte kiang a a Pathian hihna hong ki reintroduce ahi. Amah bawl mihingte lak mah hi a hihna hon puangzak thak ahi Pathian in a Israel tungtawn in. Israelte tungtawn in a Pathian a hong kipuangzak a, hiai hun in a a hong kipuangzak dan hi, a Laisiangthou ah Pathian bangkim hihthei ziam, thilsiamtu, Creator God, God the Father, Pa Pathian bangin a i mu thei a. Huchi ahih kawmkawm in a, Pa Pathian ahihna pen hi Israelte'n a thei ua. Himahleh Laisiangthou i et a leh a bul apan Genesis apan in a i muh pah chu Kha Siangthou mu pah hi maw. Pathian kha hi leitung ah a leng a, a chi a. Huai zoh Genesis a kigelh pen hi Paul in a hon gen thakna hi Jesu Khrist huai a bul a om ahihdan leh i mu khin a. I gen nop bel, Pathian ahihna ana kikhek ngei kei a, Pa, Tapa, Kha Siangthou, Pathian. Kikhek ngeilou himahleh, hiai ah thukhun lui hun a Abraham a hon tel dek in a Pa bangin Pathian a hong kimanifest dan mihing, mortal human beings, a si thei mihingte lak ah hong kilakkhiat dan hi Pa bangin a hong kilang ahi. Huaite kiang ah hong kilatna san chu namdangte'n ahihna a theih thakna ding un, aman suau amau siamtupa theih thakna ding un a Pathian hi va kilak ahi. Pa Pathian. Huai a mu ua, a hon thei ua, Pathian hihna hi, mi a puksate'n a Israel tungtawn a a thei nuamte dia theih theih dia hong kikoih thak ahi. Huai hi i muhdan ahi a, theology hiam, ahihkeileh doctrine hiam toh kisai dan a gen hilou, mawl tak a ka hon gen ahi a, huaiziakin a mawl tak mai in a hon ngaihkhiatsak din kon ngen ahi. A ban ah hi, huai hun lai mai in, Israelte hun lai mai in a Pathian in a kha, a kha tungtawn in a theihsakna a pia a, zawlneite a hon bawl a, zawlneite tungtawn in a meng muhkholh theihnate a pia a, huaite tungtawn in a zawlnei thugente hong om a, prophecy te, muhkholhna, genkholhnate hong om a, hiai genkholhnate in a kawk gige bang ahia chih leh Messia kichi khat a hon gen a. Hiai hun chiang Messia hong pai di, hon hondam di chih hi Israelte kiang ah tung ahi a thu. Huai genkholhna thu hi a hong tung a, tamveipi a hong tung a. Huai genkholhna thu pen hi a hong tangtung a. A hong tangtun tak in a, hun khat lai a gamlapi a om bang a a ngaihtuah Pathian pen, muh theihlouh Pathian, muh theihlouh mah. Huai keilou Pathian bawmna tawm a khoihtu di diktak Toupa'n a sehte lou na khoih a leh, a kipuk dek a va nang maimai a leh leh Toupa'n a hinna laksak ahi. Huchi khop a mihing toh kigamla a siangthouna kembitpa pen in hi, tu hiai hun khat a hong om nawn pen ahi, mihing bangin a hong piang a, Pathian mihing hong suak, incarnate God i chih pen. Huai Pathian in a mihing hihna tengteng a hon la a, mihing bangin a hong piang a, huai Jesu Khrist i chi ahi. Hiai ahi Pathian hihna pen, Israelte lak ah i chi phot dia, khatvei lai a a ki reintroduce khit in, tu in a hi a chiang zaw in, kigak zaw in a hon theihpih a, a mite hon thei a, huai chu a lak uah hong teng ahi. Emmanuel i chih, Pathian i kiang a om. Huai Jesu a hong hi a. Hiai hun a hi mihing bang a hong ki om ahi. I lak ah a hong vak a. A ne a dawn a, a khou la pawt a, a gil a kial a. Ei bang a hong khosa. A lak uah hong om a. Hiai hun in a, hun khat huai thukhun lui hun a a sinsak ngeilouh chih bel hilou in a, Jesu Pathian Tapa mihing hong suak pen tungtawn in a, sinsakna thak a hon bawl a. Bangziak a mihing hong suak? Leitung mahmah, mihingte bang mahmah in a hong khosa a, a khosak kawmkawm in a, kei hon zui dite, Pathian ta dite hiai bang a na khosak ding ahi chi in a, new way of life hon pua hi. Khosak didan thak hon sinsak ahi. Hiai khosak sinsak pen hi Judate dan toh, huai hun lai Pharisee-te, Saddukaite, i chi a Pharisaite leh amau mipilte'n a sinsakna uh toh Jesu sinsakna hi hong kibang nawnlou hi. Huaiziakin a revolutionary khat ahi. Paidan ngeina hon pum khek. A hon khek a. Hiai ama hon sinsak thute hi mihing zuih zoh di vual omlou. Ngeina dan a i zuih zoh di omlou ahi. A thu thei lehang leh i hihna in a huai zui zou theilou ahi. Etsakna in a, ken hi 100 meter race tai di leng second minute 1 tai maithei. Ahihkeileh minute 1 sang a tawm zaw lei maithei, tam zaw lei maithei. Usain Bolt in a second 10 nuai a 100 meter tai zaw ahi. Kei a dia chu second 10 in tai aw chih hi, kei a dia thil hitheilou, impossible task ahi. Huai dan in a Jesu in a hon sinsak thute hi, i va sim mawk chiang in a, i sim suk a hi zou mai ahi a maw, zuih zoh hilou ahi. I hihna in phal lou ve. Kingaihdamna tawm leh haksa i sa lou ve uai maw. Ngaidam chiang a, khatvei ka ngaihdam sa ai pa leh, ngaihdam tak di leh diam a chi teitei. Ka gen nop bel Jesu thu, Jesu apan a thu hong tung, Pathian Tapa apan a thu hong tungte. A thu dan a chu sim a gen zauzau nuam in chin a zuih hi mihing a dia thil hithei lou ahi. Impossible. Hithei mai thei lei lou, hithei lou. Huaiziakin a amah mai in a thu a hon gen chu bang a, Johan bung 3 ah Nikodem toh kihouna. Na pianthak ngeingei ding ahi. Sa a piang tuh sa ahi a, kha a piang tuh kha ahi. Thakna omlou a. Hiai pen hi bang hiam khat in a ten chilh a, a thunun khum kei leh ama thupiakte zui zou lou di. Pathian ta bang a hing thei lou di. Ken tui in kon baptis a chia, baptis pa Johan in, ka nung a hong pai di pa a khedap khau leng phel tak hilou ka hi. Huai pa ni kha leh meikuang in. Chi. Kikhekna a dang khat hong lut ngai ahi. Huai lou ahi thei lou ahi. Chi. Huai hon Jesu Pathian Tapa in a huai bang in a hon sinsak a. Den chiang in a i en kik dia. Huai zoh in a a pai dek in a bang a gen. Johan bung 14, 15, 16, 16 ah hin ka thei a. Kei ka pai nou a dia hoih ahi. Kei pai kei leng, Khamuanpa kha hong pai thei lou dia hi. Kei pai leng, huai Khamuanpa kha hong pai dia, aman, amah thutak kha in a, thutak lampi hon pi dia hi. Amah zoh a mihingte lak ah hong pai di pen gen ahi maw. Hi, hiai ka genna a thei zaw tampite adin hi bangchidan a paipih sawm ni diam chih lungsim a om khak di ka lau mahmah. Ahilou lam a paipih sawm lou ka hi. Huchibang ahi a. Ahihleh hun khat a Pathian hi Pa Pathian bangin. Hun khat a lei mahmah hong sik a, Hondampa Jesu mihing bangin. Huai Hondampa Jesu pen eite'n i va mu pha nawn kei a, kum 2000 phial pai ta. A mel di leh i thei kei a, tulai racism toh kisai a kihagen mahmah kil chiteng a sukha ua. Huai a sukkhakte lak ua tel chu Jesu portrait a bawl pen uh ahi a. Kei mimal takin ahi Jesu a milim pen hi bangmah in a ka ngai thupi het kei a. Himahleh a ngai thupi a om a. Huai Jesu lim pen hi Caucasian, hiai West te, European te mel dan a bawl uh ahi a. Amah hi Middle Eastern Juda mi ahi, huchibang mel hilou di, Galilee mi, Nazareth mi, a mel di dan khong a bawl ua, khenkhat in bang African American i chi mai dia, mi vomte mel dan lem khong a omsak ua. The Last Supper lim khong a. A mel khong buaipih uh maw. Hi, i gen nop bel huai lam ahi zenzen kei a. I gen nop bel Jesu i thei kei a, bangchibang mel pua. En amah hun lai a nungta khalou, amah toh leisik khawm khalou i hih manin. Himahleh Jesu'n a gen bel, kei ka pai nou a dia hoih ahi chi ahi, a nungzuite kiang, pai leng Khamuanpa kha nou hon ompih di hong pai di ahi chi. Tuni'n a kei hi hampha ka kisa, nou leh hampha na kisak uh. Kisa thei di'n a Pathian lam nga thak leh huthuai ka sa a. Jesu hun lai a ana om mihingte hi zolou a, Jesu zoh amah mah in a hong pai dia hi chih huai Khamuanpa Kha Siangthou, huai ompih gingtute ka hih khak hi hampha kisa ka hi. Khatveivei Jesu mel in mu leng ka gingta di chih bang, Pathian mel in mu leng ka gingta di chih bang. Unaute, tu khang kankan a khang hampha omlou ahi. Pathian kilakna bukim mu kha, thei kha thei. A Kha Siangthou, Kha Siangthou Pathian luahdimna tang kha thei khang hi. Huaiziakin a khang hampha hi. Nidang lai hun in a huchibang ana hi kei a. Jesu hun in a leh huchibang ahi kei a. Jesu in a khat kia, huai chu amah Kha Siangthou luahdim in a om a. Tu hun in a bel na lunggulh leh, na zon leh, Huai Kha Siangthou Jesu luahdim. Huai pen mah in nang hon luahdim di. Hiai hi hamphathuai ka sa. Ahi a khatveivei Kha Siangthou chih a kigen chiangin a i sa ik a. Kha Siangthou chih a kigen khak chiangin a i lungsim in a thil dang daih a ngaihtuah kha a. Huai ngaihtuah luatna lam a Kha Siangthou Pathian hihna hi suneu kha. Ngaihtuah kha lou, zong kha lou, mi a hihna na tawm phawk lou a, thilhihtheihna bang hiam khat i delh a, i va neih theih dan deuh a ngaihtuah kha i deuh chih khong lauhuai ka sa a. Laibu khat in a hiai toh kisai hi hon panpih mahmah. Huai laibu hi bang a, sim ut dia din den chia i hon gen dia. Huai laibu leh pansan ut i hi a. Kha Siangthou chih a kigen chiangin a, i ngaihsutna uh hi a tuamtuam om dia hi. Ahi a huai leh en zual leng uthuai ka sa a. Apostolte hun, sawltakte hun hong bei a, saptuam hong thehdalh a, tuamtuam in a i chin a hong om a, mun tuamtuam ah Pathian na a hon sem ua. Kha Siangthou luahdimna tungtawn in a. A heuchih kawm in a, Roman Catholic te hong hat a, khovel hon luahdim ua. Gam vaihawmna politics lam ah leng a hong kigolh mahmah ua, huchiin a hong hat deuhdeuh ua, khovel pumpi hon luahdim ua hi. Huai zoh in a, Reformation, amah Reformation a hong om ma Luther, Martin Luther te hun ma in leh a tuamtuam ngaihdan, etdan tuamtuam ana om tou a. Kha Siangthou toh kisai in a. Huaite hi a hun hun in saptuam in a etdan ana nei zel a, i chi dia. Kha Siangthou nasep leh Kha luahdimna, baptism of the Holy Spirit kichi, Kha baptis a omna i chih pen hi a paidan tuamtuam ana om sek a saptuam khangthu ah. Huai a leng saptuam a vaihawmte'n a etdan tuamtuam ana nei sek ua. Himahleh a kik zelna uh hi i gam, bangziak a huai Kha Siangthou toh kisai saptuam khangthu ah hong kigen ngak, hong kigen kha nak ahia i chih leh, saptuam hi mual, vak lou. Dan zuihna, legalism toh kisai khong hat lua. Ahihkeileh a tuamtuam hong tam luat chiangin a, khenkhatte'n a hiai bang hi theilou di, huai sawltakte hun a Pentecost ni a thiltung, huai zoh a tanchinhoih a kithehzak dan, Pathian gam toh a kiphuangzak dan leh a hat dan pen hi lunggulh. Huai pen a kik nawn di uh tua, huai apostolic age i chi diam a, sawltakte hun dandan hong tung kikna din ana thum ua, Kha Siangthou luahdimna ana ngen ua. Huchiin a Pathian in na a sem a i chi dia. Halhthakna tum kawmkawm in a, vei paikhakna a hong om zel a, lampialna. Hiai hi kithuah khawm toutou ahi. Ahi a hun tamzaw a Kha Siangthou a kigen khak chiangin ahi, ei lam bang leh neu, i lungsim in a, a ngaihtuahna pen, i mihinna pen in a block ahih khak di lauhuai ka sa. A hong hat taktak thei kei a, a diktak in a. Zuih haksa sak man un. A gen masate'n bel a zuih chiang un a chih taktak in a zui ua, himahleh tha sawt la theilou. Ahi a, huai Kha Siangthou ngen a thumte tungtawn in a saptuam sung a kikhekna hong om zel ahi. Kikhekna thupi tak khat America na tung a, huai chu Azusa Street Revival a chi ua. Huai ahi, bang i chi dia, Kha Siangthou nasep toh kisai in a gen dang khat hong om a, huai chu pau theihlouh a pau toh kisai ahi a. Huai zoh chiang in a prophecy theihna, vision muh i chi a en mai in maw. Vision muh theihna, hong tung di thilte muh theihna toh kisai hi a hong kigen a. Hiai pen hi hong mawk tun ahi kei a, saptuam hi bang a, i chih mah bangin a hun bi nei bang khop in a, hiai dan deuh in a phu kha zel a. 1906, 1906, 1906 kum in a San Francisco ah hi America khangthu a dia zinling thupi penpen a hong tung a. Huai zinling ziak mah in a meikuang a hong om a, a gas pipe uh kisia in a. Mi tampi na sih lua. Inn tampi, van tampi a siat lua. Huai in a hi, mihingte'n hi Pathian ngoh i chi diam a, ahihkeileh saptuamte ngoh dan khat in a, hat zoulou, khami zoulou, ahihkeileh Pathian toh kizopna omlou chih lam toh, Pathian nasep ahi chih lam toh, Pathian in a hon gawt ahi i hoihlouhna ziak ua, khovel mi luatna ziak ua, i sa mi luatna ziak ua Pathian in hon gawt ahi chih thute i hong hat mahmah. Huai hun lai mah in a, Los Angeles, hiai pen hi San Francisco a tung ahi a. Los Angeles ah hi Azusa Street Revival kichi hong tung. Huai chu hichibang kikhopkhawmna amau makai masate'n a i chi dia, kha tang i chi mai dia. Huai dan in a hong om ua, pau theihlouh a pau khawng, huai dan in a hong om tou ua. Hiai pen hi tha a hon nei toutou a, tha a hon nei toutou a. Tua Pentecostal i chi a, a min pen zahtaklouhna hilou, gensiatna hilou in a, Pentecostal i chih hi hiai apan a hong om tou ahi a. Huai Pentecostal pen hi a kipatna sawt hetlou, 20th century bul a kipan ahi a. Himahleh Pentecostal te'n a dinna uh en i theih bel, pau theihlouh a pau leh vision muh i chi mai dia. Huchi kawmkawm in a kha luahdimna chih pen hi a hah gen mahmah ua, experience toh kisai, mimal mahmah feel khak, suk khakna toh kisai hi a hah gen ua. Huai hi tha a hon la nak mahmah. Tha la kei lou in a tu hun in a bang en hi leng, a denomination dan a khanghat penpen hi Pentecostal te hi maithei. A diak in a persecution a hatna Pentecostal te hat semsem. Tua mission toh kisai a paradigm shift om i chi a. Hong kikheng nidang a Western countries te lam apan a missionary hong kisawl a, hiai a gam mial Africa leh Asia lam a hong pai i chih pen hi tua huai hong kikhek in chin. West lam bang gam mial hong leh suak dek a, Africa, tu leh tu in a Africa hi Christian chia gen chiang un, laibu gelhte'n a gelhna ua, normal average Christian chih mi na ngaihtuah chiang ua a lungsim a om di chu Nigeria naupang nungak hi dia hi chu. Huchi khop in a hong kikhek a Christianity toh kisai. Ahi a huai Africa hat a hat i chih leh Asia lam a hat a hat i chihte tamzaw hi Pentecostal ahi. Ka gen khial ahia leh hon ngaisiam un la, kei etna chiang a huai ahi. Hiai lamte'n a hah gen uh tua pau theilou a pau leh vision muh kei kei a himahleh Kha Siangthou pina kha hah gen mahmah uh ahi. A hah gen ua, huai luahdimna tungtawn a nasep a hah gen ua, huaiziakin a faith healing i chih bang, thumdam theihna i chih bang, ahihkeileh slaying of the spirit i chih, tua ei theih dingin a kisawnpuk i chihte khong bang, ahihkeileh baptism of the Holy Spirit chia a tuam deuh a i na gen uh, huai kha luahdimna tung, kha luahdim thakna i chi mai di, pianthakna banah khat behlapte bang. Huaite a gen ua, experientialism, huai pau zang se lou in, mihing mahmah in a i va kisukkhakpih a, i lungtang leh i khuak mahmah in a chet thilte hi a hah gen ua. Huai hi mihing in a lunggulh ana hi ahi. Hiai toh kisai hi philosopher ten leng hah gen ua, mihing in hi huai vei lunggulh. En mawl chik a i gen chia feeling i chi maw. Feeling kilunggulh ahi. Pianthak chiang a hon zen zoizoi khat bang om a, chi bang lum huta. Huai zoh chiang a pan a kipum khek di lunggulhna huai hi. Tuni tan a tampi ten huai kilunggulh ahi. Huai hi Pentecostal ten a hah gen uh. Hiai hi gen se dek leh gen hoih dek lam ka hi kei a. Hiai apan a a hoih lak di deihhuai ka sak om a. A hih tengteng ua dik a, a phatuam vek chih huai den chiang in a i gen chiang dia. Himahleh a hoih chu bang, Kha Siangthou thuneihna kha ana amen pih uh i sa a. Mihing thuneihna chih sangin a, mihing zuihzohna chih sangin a, mihing lemgel siamna chih sangin a, Kha Siangthou thuneihna leh Kha Siangthou makaihna a gen pen uh hi tuni'n. Lauh bawl lou in en kik thak le, chi hi. Tuni'n a ngaikhete leh ente leh ana kingaihtuah le uchin, kilau i ve Kha Siangthou a kichih chiang a. A diktakin maw le. Hon luahdim di bang hi leh leh lau na hi uh. Bangziakin luahdim tak lou kisakna leh om. Hon luah leh a kikhek dite ngaihtuah chiang a zoh louh ding en. Mihing hih theih louh ngen, zumhuai i sak, zahlakhuai i sak, haihuai i sak, khovel dan a. Kha Siangthou nasep theilou i hi kei a. ei tungtawn a hon sep di lau hi. Pentecostal te, ei lak a general a, a pumpi a khovel a Pentecostal chia kigen leh, a hong kipatna uh, hiai Pentecostal kichite'n ana ngaihtuah pen ui. Huai ah en leh muh nei leh uthuai ka sa. Kha Siangthou thuneihna, luahdimna toh kisai in. Huai hi a lamdang mahmah, et thak tuak ka sak ahi. Ahihleh, a dangte hatlou i chihna hia khovel dan in a, evangelical te, ahiam ahihkeileh Presbyterian te hatlou i chihna ahi kei a. Himahleh Pentecostal apan in a hong pet tuam deuh, Pentecostal kichi ulou deuh, Charismatic kichite om a. Hiai Charismatic kichih chiangin chu, Presbyterian te bang leh ahi thei, Evangelical te bang leh, Pentecostal te a tuamtuam hi leh, Charismatic kichih chiang chu, bang a, a word of faith deuhte i genna ahi a, a lim. Himahleh hiaite'n leh Kha Siangthou, a power pen hi a emphasize ua, a hahgen ua, a uang bawl ua. Huai hi lauh bawl kha i hih khak di uh lauhuai ka sak ziak a ka hon taklat chek ahi. Ahihleh, ei lak bang, ei gindan tangpi chi dia, kei EBC a om ka hi a, Evangelical Baptist Convention. Evangelical gindan tangpi paidan pen dem hetlou, dik leh sa, Laisiangthou ahih bangbang a pom. Den chia a hong chiang mai dia kon gen chia. Hiai chiang khong a na ngaih khak uleh, gen khial non sak luat khak di uh ka lau a. Evangelical te a pen en leng bang chin a, a tomchik a gen leng, doctrine a om a, doctrine a kivualsuk a. Hinkhua zat didan kivualsuk, list of doctrines, list of behaviors. Hiai doctrine gintak di, hiai a hinkhua zat didan pen a hin di. Believe the doctrine, do the behavior. Huai dan deuh in ahi a om a. Huai doctrine i gintak a, huai hinkhua pen i zui a leh, i hinkhua Kha Siangthou nasep om khin ahi, chih dan. Hiai dan ahi chih hilou ka hi. Himahleh, a gal apan mi na hon et chiang un a muhdan uh ahi maw. A dik i sa diam ah. Kei ngaihdan leh hilou. Jesu Khrist hondampa hi, mi khial na hi, na kisik dia hi. Jesu Khrist hondampa sangin, Jesu Khrist hondampa na sang a leh Jesu nungzui na hi. Na hinkhua lui Pathian deihlouh pen cross a kikilh lum a, na hinkhua thak pen Jesu a, Jesu nungzui a na zat dia hi, chi hi. A dik ahi. Ahihleh huai teng theihna tungtawn a, mihing in a, huai zuih di leh sinsakna thak leh zuih di omte pen zui zohna di thilhihtheihna nei hia? Neilou i hi. Huai ahi tuni'n a Kha Siangthou Toupa'n eite hon panpihtu di leh hon hektu di. A sinsakna thakte, sa dan a hih zoh louhte, kha dan a hin dite, i hin theihna di hon sinsakte, i zuihna di hon pia. Laisiangthou gen louh ahi kei. Huai Kha Siangthou luahdimna i tan ngai ahi. Ahihleh, huai Kha Siangthou luahdimna pen kitang lou hia? Hiai toh kisai hi gindan a chi tuamtuam om a. Huaite i gen vek kei dia. Kei gindan ka hon gen dia, mai in. Kha Siangthou luahdimna hi gingtute tan ahi, Toupa'n hon piak ahi. Hiai toh kisai ahi i gen nop penpen. Gingtute tan ahi a, Pathian hon piak ahi a, ngethat ziak a loh hilou. Ngethat ziak a loh hilou ei. Luahdimna, Kha Siangthou a kiphumna i chi diam maw, baptism of the Holy Spirit i chih pen. Hiai hi piangthak diktak leh piangthak diktak lou i hihna a kithei chiang diam chi ut ka hi. Khenkhat in bel piangthak, i pianthak khit nung chiang a Kha Siangthou a kiphumna a om dia hi chi a om a. Huai etsakna a lak uh hi nungzuite ahi a. Nungzuite hi Jesu toh a kiton lai un Kha Siangthou a luah dim in a om kei uh. Kha Siangthou in a Pentecost ni in a luah pan. Leh huai Pentecost ni a luah ma piangthak khin ahi uh. Chimah bang in amau hi Jesu nung a zui ua. Jesu in a Kha Siangthou a hat khum a, leh luah dim a om nailou, phum a om nailou. Ngak unla, huai ah Kha Siangthou hon sawl di, hong tung di ahi. Huai zoh chiangin Judea, Samaria, Jerusalem chen khovel mong teng ah tanchin hoih gen di chih pen. Huai hun ah baptis a om. Huchi mah bangin ei gingtute leng Jesu Khrist hondampa in i sang a, i sang zoh chiang a huai Kha Siangthou a kiphumna pen i nget thak ngai ahi chi pawl om a. Huai bel gindan tuamtuam om thei. Ahia ken ka hon gen nop pen bel, Jesu in a Nikodem a houpih a, Tanchin Hoih Johan bung 3 ah a gen a, na pianthak ngeingei ding ahi. Sa a piang, sa a piang tuh sa ahi a, kha a piang tuh kha ahi. Kha leh, tui leh kha a na kiphum ngai ahi. Diah lut vek ngai. Theh thoh maimai hilou. Kha a, tui a diah lut a i om bang a kha a diah lut. Huai kha thuneihna na om ngai ahi chi ahi. Pianthakna gen in a. Huaiziakin a gingtu i hih leh, gingtu i hih leh, Jesu Khrist hondampa i sang apan huai Kha Siangthou in hon phum ahi amah. Na pianthak leh. Huai chu kingaihtuah leh uthuai ka sa. Piangthak chih hi nep lou ahi. Hinkhua khekna ahi. Nam khek bang hi lehang, sapte'n a World War II lai in a leh huai dan a om a. Tuni tan in leh a om lai a. British citizen hinapi German te lam a pang traitor kichi ahi. Traitor te chu trial ngailou ahi. Court a din ngailou a mun a thah thei ahi uh. A nam a gam betray ahih manin. Huchi mah bangin German te leng, German hinapi British te lam a pang spy dan a om hi zomah. Traitor. Tuni in a pianthakna i chih maw, sa dan a et a huchi khop hi ve. A transformation. Nam khekna ahi. Hindan ngeina, paisana, Jesu nungzuihna ahi. Huai Jesu nungzuih theihna dingin a Toupa'n i hat kei chih a thei a, huaiziak a Kha Siangthou, Pathian, ei hon luah dia hon sawl ahi. Huai na nei ta hia? Huai nang hon luah hia chih hi tuni in a kidong thak, kisut thak leng uthuai ka sa a. Awlawl a i gen a leh ana sawt man sim a. Tuni a i ngaih bei man kei leh, hun dang chiah i ngaisun zom mai dia, ken kon gen khin thouthou dia. Hiai toh kisai in mi khat hinkhua en lehang ka ut a. Dwight D.L. Moody hinkhua. D.L. Moody hi Laisiangthou sin ahi kei a, seminary a kai ngei kei a. Khedap zuak ahi a, salesman ahi. Van zuak dawr nei ahi. Himahleh Pathian na sep di hi, Pathian sapna a za a, a sem ahi mai ahi. Kong a kihon louhna leng a thum a, Pathian in honsak zel ahi. Sunday school khong in apan a, naupang Sunday school a va sep sawmna te'n a, kou Sunday school sinsaktu hau lua, ka sinsaktu toh ka naupangte uh a zah kikim ahi, a chih lai leh, amah hi a naupang di toh va kuan pei ve, naupang zong khawm a. Huchi khop a thanuampa ahi a. Himahleh amah hi Laisiangthou a sin louh ziak takin a, a thugente bang leh khatveivei khenkhat in a criticize zel ua. Hiai dan di lou ahi chia. Huai chiang leng, ahi maw chi thei pa khat ahi a. Kum tamtak a sep khit nungin a, amah leh amah in leh ana sep hi ching zou lou sakna om a. A hawm sakna khat a nei den a. Piangthak lou bel hilou. A piangthak a, Pathian gam na sem a. Huchi lai in leng, bukim zou lou kisakna khat a nei a. Khatvei thugen in a vak a, a thugen lai takin a hi amah omna saptuam, amah etkol, pen hi mei in a kang a, 1871 ahi a huai. 1871 October ni 8 in a. Great Chicago Fire kichi. Building 17,000 khong a kang tum a. Huai a D.L. Moody a leng a kang a, a inn leng a kang a. Aman leng omna dia nei kei a, huai takin a, It Is Well With My Soul la phuakpa Horatio Spafford, huaite'n a zi a tate toh chi'n a om ua. Huai apan in a kipan thak din a hon kisa. Kipan thak din a hon kisa, haksa sa mahmah. Chicago a mah hi a, huai a, a suahlam a va pai a New York lam a thugen di leh fund zong din a. Huai kal va suan ahi. Hichibang teng khong a tuak a. Himahleh huai hun kim lak vel mai in a, hiai meikuang mai in, Great Chicago Fire mai in a hi, amah hi mi numei bangzah hiam in a ana buaipih mahmah ua. Ann Sarah Cook kichi toh Mrs. Hawkshurst kichi. Amaute hi tua den a Pentecostal i chihte a hong kipatna bulpi Holiness Movement huai a te ahi ua. Hiai Holiness Movement a tel numei nih, hiai Ann Sarah Cook toh Hawkshurst in a hi, D.L. Moody toh kisai gen ua. Hon thumpih ka hi uh. Na taksap khat om ahi, kon thumpih uh, a va chi ua. D.L. Moody in hi, ei, kei thumpih ngailou, khamangthangte thumpih un, ana chi hi. Khamangthangte thumpih un, a chi a. Leh a tawp in amau leh a thumpihpih ua, huai numei pawlte'n. A tawp in amah leh hi, a lak ua va tel zel a, a va thum zel a. Khantouhna lak khat a nei a, a devotional life i chi diam a. A thumpih zel ua, hi amau thumsakna ziak chi ka hi zenzen kei a. Himahleh a nung a ana panpih om ahi maw. D.L. Moody hi. Na thugen a, a kisam khat om ahi ana chi om uh ve. Aman leh huai kisam pen hi amah gen mai in a, ka bukimlouhna khat om ahi, a taksap khat nei in a kithei a. Leh huchi kawmkawm a leh Pathian gam na sep tawp hi zenzen lou. Chan sem tou zel a, huaite leh thumpih ua. Huchi kal in a tua den a i gen meikang thupi tak hong om a, Great Chicago Fire. Huai zoh in amah leng thugen din mun dang a zin khia, New York lam a zin khia. Huai New York lam a thu a va gen a, a tui thei kei a. Theodore Cuyler kichi huai saptuam ah thu a va gen a. A tui thei kei a, a thugen leh pai lou. Amah leh lungke mahmah. Khatvei hi, Wall Street, tua minthang mahmah New York a, huai Wall Street pen tawn in a pai suk a. Thum, thum, thum den a omna na ngen in Pathian kiang. A hatlouh dan thei. Huai Wall Street lampi ka tot lai tak in ahi. Toupa Kha in hon oupih chi. Pathian Kha in hon oupih a chi a, amah gen dan tak in a, "Oh, what a day. I cannot describe it. I seldom refer to it." Mawk gen zenzen lou ka hi. "It is almost too sacred an experience to name." Gen khiak dia siangthou lua, zek lua, gen khe mengmeng lou mah ka hi. "I can only say that God revealed himself to me, an experience of his love, that I had to ask him to stay his hand." Pathian in hon ompih a, a Kha in hon luah a, a thupi lua a, a itna a hon muhsak. Toupa aw, hun sak in ka chih a ngai chi ahi. Hiai pen hi, khenkhat in a lak dan uh tuam a, hiai D.L. Moody in a Kha Siangthou a phum thakna tang ahi chi pawl om a. Himahleh D.L. Moody in hi huai dan a gen lou ahi. Piangthak sa, Kha in hon tenpih, himahleh huai luah a dimna pen ana tang ngeilou. Huai a tang pen leh hi aman a gen mawkmawk kei a. Kha luah dim in ka om a, hiai hih thei, huai hih thei, huchi ka mu chi lou. Himahleh a nasep dan kikhek ahi. A huai zoh mahmah huai Theodore Cuyler's Church a thu a gen dan leh hong kikhek a, tampi in a Jesu hondampa sang uh. Huai zoh in a a sum zon, funding a zon dan leh a hong kikhek a. 1871 October a, a inn a saptuam, a Sunday school kang tum ahi a. December 24 in a lam kik zou man ahi. Naupang 1000 tatna di. Toupan thupi takin a zang a, Ira Sankey toh kithuah tou den in a. Tua amah min a saptuam ding publishing company om, institute om ahi maw. Ahi a, a tangthu hi hiai a thil tuah bei ahi zenzen kei a. Huai bangin a Kha luah dimna a tan in a, a nasep dan hong kikhek ahi, hangsanna. Hangsanna thak kia hilou in a, a pitu, A chingtu a mi ve. A lamkaihtu. Himahleh, hiai theih tuak ka sak den a ka gen sate toh ana ngaihsun khawm unla. A thugenna, Sankey toh thu a gen chiang un, mi pau theilou a pau dek, lim dek om chiang ua. La sa, ahihkeileh, a khawm, a kikhopna pen uh khak zel uhi. Kha tanna, Kha Siangthou luahdimna, a hinkhua kilang, Moody hinkhua i mu a. Himahleh aman a zat dan hi a chi tuam a. Tuni'n a hiai Kha Siangthou luahdimna pen hi bang a a sawm. Huai hi i thei lehang, i et dan a hong dik deuh diam chih hi ka ngaihtuahna om ahi. I chih mah bangin a sermon dan hi zolou in, kikum dan a hon paipih ka hi a. D. L. Moody in a leng a tang a, Toupa hun ta, hun ta. That I asked him to stay his hand, na a khut hun sak ta in chi ahi, luahdim a om. A nasep dan kikhek ahi. Ahihleh hiai hi thil thak hia, D. L. Moody thil tuah, a thak zenzen kei. Thukhun lui a en leuchin, thukhun lui apan a om ta hi. Pathian in a hun hun in, Pathian Kha in a ompih a, Ezekiel a ompih a, a musak a, a gensak a, a hihsak a. Zawlnei dangte leh huchi mah bangin a hihsak a. Huai keilou huai a Mosi hun lai a, Pathian buk di tabernacle a lam dek un a, Pathian Kha in a ompih a, siamna pia, Bezalel. Khut siamna tanpha leh Pathian Kha tungtawn in a tang uh chih mu a. Vaihawmmite hun in a Pathian in vaihawmmite a ompih a. A ompihna tungtawn in a dawi lokte leng Toupa'n a zang thou a, a Kha in a pia. Amah hatna sa Samson leng, a hatna bei lai in a, Pathian Kha in a luah kik a, hatna thuguk a chih a sam met khit in a om a, a mit duk in a om a himahleh, Pathian Kha in a luahdim a, huai hatna Toupa'n a pia a, Pathian Kha in. Huchi mah bangin a Joshua a ompih a. Mosi leh a upa, a upa 70te a ompih a. I mu a. Thukhun thak ah Jesu Khrist ahi a, Kha Siangthou luahdim embodiment i muh theihna. A pian in a leh Kha Siangthou gaisak a chi a, a pianna din uh. A nu Mari sul ah Kha Siangthou in omsak a. A hong piang a, Kha luahdim in a hong om a. Kha in a makaih a, koi lam a makaih masa, gamdai ah. Huai akipan in a hong kik a, Pathian na a sem a, Kha Siangthou hatna in. Jesu, mihing Pathian Tapa, Kha Siangthou hatna in. Huai zoh in a aman hiai thu hon gen ahi, Jesu Khrist in. Huai chu bang. Huan, Pa ka ngen dia, aman khamuanpa dang a hon pe ding, tangtawn a na kiang ua om dingin, tangtawn a na kiang ua om dingin, huai thutak Kha, khovel in a neih theihlouh ahi. Amah a muh louh a, a theihlouh behlap ziakin, nou amah na thei ua, na kiang uah a om gige ngal a, na kiang uah a om gige khin, noumau sungah a om ding hi. Nungzuite kiang chauh a a gen ahi. Na kiang uah ka om tak dih sungin hiai thute kon hilh hi. Khamuanpa Kha Siangthou, Pa in ka min a hon sawl ding in bangkim nou a hon sinsak ding a, na kiang ua ka gen tengteng nou a hon theikhesak nawn ding. Ka kon sim lai dia. Huan Pa akipan khamuanpa na kiang ua kon sawl ding, Pa akipan thutak Kha a hong tun chiangin, keimah hon theihpih ding, kei hon witness dia hi. A tunga kipan a kei toh omkhawm na hih ziak un, nou leng na theihpih ding uhi. Nou leng na theihpih ding uhi. A banah bung 16, chang 7 ah. Himahleh thutak kon hilh ahi. Ka pai nou dingin a hoih zaw hi. Ka pai kei leh Khamuanpa na kiang uah a hong tung kei ding a, ka pai leh bel na kiang ua hon sawl ding ka hi. Amah a hong tun chiangin khelhna, diktatna leh vaihawmna thu ah khovel a siamlouh dan a theisak ding. Khelhna thu ah siamlouh ahi ding uh, kei hon gintak louh ziak un. Diktatna thu ah siamlouh a tang ding uh, Pa kianga ka pai ding a, nou kei non muh nawn tak louh ding ziak un. Vaihawmna thu ah siamlouh ahi ding uh, hiai khovel lal siamlouh a a puk tak ziakin. Na kiang ua thugen ding tampi ka nei lai, himahleh tuin zaw na chin ta dih kei uhi. Himahleh amah thutak Kha a hong tun chiangin, thutak tengteng ah nou a hon pi ding. Amah phuahtawmin thu a gen kei dia, a zak peuhmah a gen zaw ding. Thil hong tung dingte leng nou a hon theisak ding hi. Aman kei hon pahtawi ding a, kei a a la ding a, nou kiangah a hon theisak ding hi. Pa'n thil a neih tengteng kei a ahi. Huaiziakin kei a a la ding a, na kiang uah a hon theisak ding ka chi hi. A gen tuantuan a, Khamuanpa Kha Siangthou. A paikhiat dek a, ankuang nanung a um khit ua, a um khit ua a gen ahi a. Tuma lama i gengen thupiak thak, ken nou kon it bangin noute na ki-it tuah tek un chih a gen kawmkawm a a gen ahi a. Ken hon paisan ding ka hi. Himahleh kei hon paisan a nou tagah bang a hon nuse dek hilou. Khamuanpa Kha hong pai di, huai chu thutak Kha ahi. Aman ken kon sinsaksa tengteng hon theisak thak di ahi chi ahi. Tuin leng huai Kha nou kiangah a om a, himahleh den chiang a hon sungten di ahi, na sung uah hong om di ahi chi. Huai Kha in a, huai chu thutak Kha ahi a. Huai Kha in a, nou thutak lampi a hon pi di ahi chi ahi. Huai zoh chiangin a, thil hong tung ding teng musak ding a chi a. Hiai hi i lak khelh dia lauhuai i sa a. Kha Siangthou in hon muhsak leh chu hong tung di ahi. Aman leng gen ngam hi ven. Amah min leng gen mai dia, Kenneth Copeland in hi khovel bei di toh kisai khong tuamtuam hi a gen mamat sek a. Kha Siangthou theihsak chih dan in leng hong tung khol kei a. Simmoh lam hilou in a, Kha Siangthou in mistake bawl ngeilou ahi. Huchi mah bangin ei laka omte leng vision i muh leh a dik ngai. A tung chetchet ngai ahi. A khonung a behlap kik chih om theilou. A khonung a huai dan a kaih kik chih om theilou ahi. Kha Siangthou huchi lou, Kha Siangthou Pathian ahi. A hon hilh chu maw a dik geih ngai. Ahi a, den chia hong chiang din ka gingta. Tua kon sim apan a i theih di chu, Toupa'n hon chiam ahi. Aman hon paisan di ziakin a. A hon chiam a, nidang apan in leng a om a, mi leng a ompih zel a, a va panpih zel a, thukhun lui hun a te leng Kha in a luah a, a sem ua, himahleh a nuse zel a. Tuin a kei ka om kawmkawm in leng na kiang uah a om a, himahleh den chiangin a na sung uah hong teng di ahi chi ve. Huai din a gen a, i Nasepte ah, a na ngak un hong tung di ahi a chi a. 120 in ngak kha mahmah hi maw. 5000 khong a vak hia, 4000 khong a vak hia. Mitdel a hihdam chauh leh bangzah pha dia. Khebai a hihdam chauh leh bangzah pha dia. Himahleh huai inn ah, huai room a Kha Siangthou tun ding ngak 120. Lau hi. Leh huai Kha Siangthou in a luah a, Kha Siangthou in a luah a, a sungten a, a gen ua huai ni mah in mi 3000 piangthak. Ahihleh tuni'n huai Kha Siangthou pen hi kum tam a pai luat tak ziak a a thahat nawnlou hia? A influence tawm deuhdeuh hia? Hilou. Tangtawn tangtawn a Pa, Tapa, Kha Siangthou omkhawm gige, kidang ngeilou. Tuin leng a kidang kei. Himahleh nang leh ken i muhdan a kidang ziak a ei a na sem theilou i kha di ahi. Kha Siangthou hi power dan a i ngaihtuah a, ahihkeileh influence dan khat maimai a i ngaihtuah leh Kha Siangthou kisun eu lua hilou ahi. Hiai bang ngaihtuah kha i hih duh lauhuai i sa hi. I biakna dan leng a sukha ding a, gingtu hinkhua i zat dan leng a sukha di ahi. Kha Siangthou hi ei lunggulhna dan a nget a, hong tung a i deihzah lak a, huai i deihzah pen ei deihna zat di dan a i ngaihtuah leh hi, na biak Kha Siangthou hilou ahi. Pathian Kha Siangthou hilou, kha dang hi kha di ve. Na deih bang a na zat thei a, khatvei chiang a hauhsakna nga, khatvei chiang a hihdamna nga, khatvei chiang a mi thuzohna nga zat theih ahi kei. Mihing zat dia piak kha chu maw Pathian Kha Siangthou hilou. Huai dan maimai ahi kei a, sum dan hilou eive, Kha Siangthou. Kiloh tam a, neih tam a, i neih leh, sum i neih, i hauh deuhdeuh leh, thu nei deuhdeuh lawmte lak ah maw. Neu lai khong in hi mahlou maw, lawm hausa deuhte chu thu nei uh ahi. Bawl, a bawl neitu chih hun un a bawl pek kitawp i chih dan deuh a. Sum hauh deuhdeuh leh thu nei deuhdeuh. Kha Siangthou huai dan hia. Kha Siangthou a nei tam deuhdeuh ten hi thu nei deuhdeuh mai a. Ahihkeileh Kha Siangthou leh huai dan a lah theih. Huai dan a i ngaihtuah leh Kha Siangthou hilou ahi hon ompih. Kha Siangthou lou hi kha di ahi. Thuneihna leh thilhihtheihna in a thutak a piangsak kei a. Huai thutak theihchetna in a thuneihna, thilhihtheihna piangsak hi zaw hi. Huaiziakin a tuni'n a Kha Siangthou i et dan, a lauthawng dan lam in hi zolou in a hihna tak thei thak le uthuai sa. A theology dan in a sut di leng the person of the Holy Spirit a chi dia. The person of the Holy Spirit, the person, person, mi ahihna, mi ahihna. Thilhihtheihna, influence maimai hilou. Jesu huai hun lai a te'n a mu ua, a kitonpih ua, ankuang a umpih ua, mi ahi. Intellect a nei a, emotion a nei a, will a nei a. Kha Siangthou leng mi ahi, mi power, person ahi. Pathian ahi, Kha Siangthou Pathian ahi. Ei deihdan a Kha Siangthou luahdimna tang a hiai lam a, cha, hiai lam a, cha hih theih hi zenzen lou. Pathian ahi, Pathian. Huai Pathian ahihna thei lehang, Pathian ahihna thei lehang, i lunggulh dan hong tuam di ve. Kha luahdimna lunggulh dan hong tuam di hi. A thilhih sawm thei chiang di hi. Unaute, ahilou lam in hon laksak kei unla, gensia ka hi kei a, gen dik leng ka hi kei a. Sawnpuk, hihdam, pau theilou a pau chih hi a om kei top ka chi kei ken. Om kha inteh. A hong kipatna leh dik kha inteh. Diklou leh chilou ka hi. Himahleh Pathian Kha Siangthou, Kha Siangthou Pathian in huai bang dia hi a, ahihna bang a, huai ah lei chet ngai ahi. Huai dingin a khatvei i kik nawn dia a bul apan. Saptuam tuamtuamte a kikhen chiangin a kikhenna ua khat a kigen a, saptuam min leh kon gen tuan kei, a denomination min leh gen tuan kei dia, poimoh kei. Khat in a hi Pathian hehpihna leh hotdamna a hah gen a. Salvation ahi purpose a chi a, Laisiangthou leh khovel. Khat in a hi Pathian thupina ahi a purpose a chi a, thil tengteng. Khenkhat in a hi mihing ahi a chi a. For the love of man, mihing itna ziak ahi. Khenkhat in a Pathian thupina di ahi chi. Hiai i et dan a thil tampi kinga ahi. Unaute, tuni'n huaiziakin hiai hon dong ka hi. Nang bangchi'n na en a khovel, khovel bangchi'n na mu a, lei leh van leh a sunga thil om tengteng a kisiamna san nang ziak hia? Kei ziak hia? Kei ziak a kisiam hia? Kei nopsakna di hia? Kei bangchitukin ka poimoh a khovel ah? Kei ziak a Pathian om hia? Pathian in kei adia khovel a bawl hia? Sing leh loute, ni kha leh aksite kei adia bawl hia? Kei maw a lailung thil tengteng adia? A center ka hi hia, kei? Ka na pukna ahi hia? A center a om ahi hia? Mihing hia a poimoh pen, ahihkeileh Pathian? Pathian hi zaw deuh lou di hia maw? Pathian ziaka om ahi. Bang ziaka bawl a, a thupina dia. Thil tengteng a thupina din a bawl a, ni kha leh aksite, leitung, sing leh lou, gamsa, vasa, amah batpih in mi a kilatna din a bawl. Huai i theihkhelh khak di uh lauhuai. Hiai i theihkhelh leh thil dang i muhdante diklou vek di ahi. Mihing buainate, kei buainate, kei lunggulhte, kei poimoh ngaihte, kei puakgikte, ken ka veite, huaite ziaka Pathian om hia? Hilou. Pathian ziaka om ka hi. Pathian ziaka ka om a leh ken ka vei di bang ahia? Ken ka vei di chu Pathian veite ve. Pathian deihte ahi ka vei di. Pathian lunggulh ahi ka lunggulh di. Toupa kimu neu lua hi Pathian. A Kha Siangthou leng i mu neu a, a Tapa leng i mu neu a. Bang di chi lou sim i hi uh hia? Amah lou a leh hing di. Pathian lou a leh poimoh lou. Khovel a i thanop leh, i pankhawm leh, i pil leh, i gelsiam leh, nuamsa di, lohching di, thunei di chi i a. Unaute, Pathian ahi aw, a thunei. Pathian ahi, Pathian ahi. Pathian ahi i lunggulh di. Pathian thupina dia bawl i hi. I hotdamna dia Pathian om ahi kei a. I hotdamna dia Toupan thil tengteng khovel a bawl tung apat mihing hotdamna di ngaihtuah kei, amah thupina dia hi. Huai a ei hon simtel khak hampha i hi, unau, hon it hampha i hi, Pathian it a i tel khak. Huai hon itte Toupan a hichi'n a hon nusia kei a. Hun tengin a hihna Toupan a mite a langsak a. Tuni leh eite a hon nusia kei a, a Kha Siangthou a hon chiam a. Huai Kha Siangthou a tel louh chiangin ahi i gingtu hihna a paikhelh zel. Huai Kha Siangthou tuni'n ken ka tang zou, hon luah ka chi kei, hon luah zou kei. Kei leng hon luah di ka ngaihtuah chiangin a leng kei leng nin ka kisa, ka ching kei. Ahi a, ken leng tuni'n Kha Siangthou Pathian thupina ka thei ta. Mi ahi chih ka thei. Pathian ahi chih ka thei. Amah ahi kei hon hektu di chih ka thei. Unau, nang leng ki en thak din Toupa min a hon chial ka hi. Gingtu hinkhua i mihing hatna zoh di ahi kei a. Zou lou mah hilou i hi hia? Hiai bangin a ngaihtuah le uchin. Gari hek chiangin ahi i tua. Ei deihna lamlam a kihek ahi. Lampi hiai lam a om a leh, a lampi lam a i hek a, lam a siat leh, a lam hoih lam i tawn a. Kha Siangthou i chih maw. Gari an hek hang a, i kiang a a hektu di dang hong tu toh kibang hi ve. A mai a midang khat a hong tu a, amah a chihna lamlam a i hek di. Hiai lampi hoih, hiai lam tawn ni aw, i na taklam a kihei mai aw. Ka se lou voi, a nuai tat kha kei dia, hiai lam a tai aw. Aw, i tai mai ngai ahi. Thunei, hiai a hon pi di leh, hon guide tu dia Toupa'n hon piak ahi. Huai ahi, tuni a eite'n i theih dia poimoh. Kha Siangthou Pathian leng tu hun in a sep Pathian thupina di mah ahi, unaute. Mihing thupina di lou. Huaiziakin a tuni'n i et dan a, Kha Siangthou hi banghiam thilhihtheihna hong om a, limna hon pia a, pau theihlouh a pau theihna hon pia a, vision muh theihna hon pia chih mai ahihleh chu maw, Kha Siangthou Pathian theikhial kha di. A langkhat lam ah. A langkhat lam ah leng, Kha Siangthou chu piangthak a kipan a hon, Kha Siangthou in hon tenpih a, ei hat zou kei a, na a sem zou kei a, i chih di leh chu unaute, piangthak lou kia hilou a, vangam leh nuamsa lou kha di. Vangam nuamsa lou kha di. Tu hun a leh Pathian deihdan a hing ut lou hi leh maw, pianthakna hi kikhekna hi. Huai Kha Siangthou pina tungtawn a kitang ahi. Hong om thei pan ahi. Ahihleh unaute tuni'n a kivel thak ni. Paul in bang chi a, "Do not grieve the Holy Spirit," Kha Siangthou sulungkham kei un. Eite hi Kha Siangthou sulungkham kham i kha hia? Hon ten chilh hi na zen pia, thu neilou, na sem lou, i hinkhua khek lou, thutak lampi a hon pi lou a, ei deih lampi mah hon pipi ahi kha hia? Kivel thak leng uthuai sa i. Bangchidan in, bangchidan a kivel di? Hiai khovel hi nang a dia siam hilou ahi. Pathian thupina dia siam ahi chih thei thak in. Pathian ahi a center a om, nang hilou, kei hilou. Pathian thupina ahi i hinsan. Huai lungsim a nei thak lehang, hiai a kipiakkhiatna olsam di ve. D. L. Moody in a, amah thu toh kisai a kigenna gen chu maw, a biographer chet hilou himahleh amah thu toh kisai gelh khalh in. Huai a Wall Street a a pai a kha in a luah hi bangziak a a luah dim theih? A thugennate a motive, amah minthanna di leh thupina di hilou a, Pathian gam tungdingna di ahi. A nasepte, a sum khonte, fund a raise te hi Pathian gam letna ahi, amah minthanna ding hilou. Huai a a kisurrender khiat thei a, kha in luah ahi chi. Huai Kha Siangthou in na hon sep theihna a en bang, Jesus take the wheel chi. Hiai a, ei let hilele, aw, Kha Siangthou Pathian, nang chihna lam ah chih ngai ve. Nang non pina lam ah chi dia i kiman ngai ahi. Huai leng Pathian thupina di ahi. Mihing thupina di lou. A lamdang nawn D. L. Moody hinkhua. Laisiam lou chi lehang ei sa siam zaw leh hi khe thei a. Laisang lua ana sim lou ahi a. Huchi kawmkawm in a, i seminary a Laisiangthou sin ahi kei zomah a. Mi thugen khong a leh ana kivak ahi a, laibu gelh sim khong a. Himahleh a lamdang na mahmah hi hiai D. L. Moody hi. Amah gindan kibatpih geihlouh hilele, mi hi it ahi, mi toh kise lou. Huai character nei ahi. Tuni'n a Kha Siangthou luah i hih leh, Kha Siangthou luah dangte toh kichimat ngai ve, kibat ngai. Kha dang in hon luah ahih kei leh maw, ahi diam? Pathian Kha khat ahih leh, huai Kha Siangthou in a luah mi toh a dang khat a luah mi hi lungsim mun khat a put uh ngai ahi. Lungsim mun khat put ngai teitei ahi, a lou theilou. Hon luahtu Kha a kibat ziakin. Hiai hi ngaihtuah leng uthuai. Lungsim ah diah lehang uthuai sa i. Ahihleh, Pathian ahi chih i theih chiangin, hiai Kha Siangthou hi kei hon hektu di ahi. Ken Kha Siangthou ka neih tam di, Kha a ka dim di, chih lam hi zolou a, Kha in kei hon neih di ahi, Pathian Kha in kei hon neih di. Pathian Kha in kei hon neih di ahi ka pumpi a chih lungsim a i neih theih ngai ahi maw. How can the Holy Spirit have more of me? Kei Kha Siangthou in bangchin kei a tam semin hon nei thei dia? Ka tungah thu tam semin bangchin a nei thei dia? Ken leng huai ka delh dia hi unau. Ka nak tung het kei a ka thei chiang mahmah, ka lunggulh luat ziak a ken leng kon gen khiat ahi. Ka lunggulh luat ziak mai in a dang tampi leng ka hon gen a. Himahleh ka hon gen mah bangin a hiai in a khin leng ka ut a. Pentecostal hi'n, Charismatic hi'n, Evangelical hi'n, Presbyterian hi'n, a ut ut chi ni, i gen khak louhte leh a vek in a. I gen nop bel, Kha Siangthou in hon neih, Kha luah om ka hi chi a, huai Kha tungtawn a na sem i hi chih leh, a sepna di san maw, Pathian thupina dia sem di ve. For the glory of God. Pathian thupina dia. Huai chu tu hun a bang, kuan unla, nungzuite bawl un. Pa, Tapa, Kha Siangthou toh min in baptis unla, ka hon sinsak thute sinsak un. Huai leng, for the glory of God, Pathian thupina dingin. Huailou ahihleh zaw diklou di. Huaiziakin, a hiai lam a ten leng, hiai lam a ten leng, Kha Siangthou, Kha chih a lau kha ten leng en thak di, lau di ahi zenzen kei. A hon neih ngai ahi. Hon neih ngai ahi. Pathian thupina dingin. Hiai lam a leng, pau theilou a pau hiam, Pathian in a Kha thilpiak a hon piak om hiam ahihleh, Pathian thupina dia hi. Sum zonna ahi kei. Ei min thupina ahi kei. Hiai pan huai bang hih thei chia i om khak di leh thil lauhuai ve. Pathian Kha mi na mu neu kha di uh. Ei hilou hi, Pathian Kha hi kipahtawi di. Huchi mah bangin hiai lam a ten leng, Kha in bangmah hih theilou i sa kha di, a hih thei. Damlou leh hih dam thei. Misi a kaitou thei. Jesu Khrist in. Nang ken i kaitou di chihna hi zenzen lou. A mu khawl thei mah ei. Kha thilpiak leng a om, Korinth 1 bung 12 ah. A chiang hun tawk in a gen. Huai hi Kha Siangthou, Pathian Kha hi a sem di. Mihing hilou. Mihing in a tot dik geihgeih ziak a bukim hilou ahi. Sa a piang tuh sa ahi a, Kha a piang tuh Kha ahi. Kha in na hon sep, hon luah ngai ahi. Unaute, hiai ngaihtuah leng ka chi a. Huaiziak a a bul hon patpih lel ka hi. A ban Toupan sunzom, thumzom, sutzom thei din hon vualzawl hen. Thumna i nei di. Ka Pa van a om, Toupa, na thuhing, na deihlouh dan ka gen om leh, hehpihtakin ngaidam inla, hon thaimang sak in, na deihdan a kigente thupina nang kon pia in vualzawl sak in. Ka Toupa Jesu Khrist min in kong thum hi. Amen.